Paipai 12 arni Hanjanglangso along Karbi Anglong Labour Union atum pen chepatirpi ponsi akimi Labour Union Board Chairman Khorsing Timung aphan karchopon amei paman along meiphu Hemphu Kangtherbi pen aluhi pachini apor enpon. Laso along abranch tin pen kevang atum akimi Labour Board Chairman Khorsing Timung aphan karchopon rinti. Lapen aluhi atum pen penang an Karbi Labour atum kachongdat anatthu kepaprangdun methang Karbi Anglong arlo Labour ahin anatthu kacheraidun thek-etji aphan kethe keding atum pen jumesen jumesen alam thanpon. News Desk Report, Time News Diphu. Itum leader lo, sir NBO Timung. Alangliphansi neli aluhi pachini aphan arpu te itu. Athe neli pima pute labangso arpu te ke neli la Labour Union chepangtang ponji, lasi neli ken ponji. Ya labangso abangsi neli isi pon do, lasi neli labangso arpu neli sedimen ponji, neli kadokave aphan ta non pini labangso amei along ke neli nangkehang pachini lo. Lasi neli rong ke nangtum chini, neli tahai isi man chini tahai. Lasi neli rong ke Hidipi Sarmentering situ, neli Sarmentering, neli men ke Khorsing Timung. Neli henlo, Labour Union Board Chairman lo. Non first board 2023, CM Tuliram Ronghang ke pen neli CM Tuliram, neli kadokave telephone ke neli. Ning chingkelo, lapen neli ning charo ke labangso pen. Nangtum ta nangya ponji lapen nangtum ta neli nangya ponji lapen neli ta neli. Kehang ateng pen, nangtum ateng pen neli ta, nangtum kadokave cherap pi pensi laso kapapeng ke aphan neli ta, neli inghoi chingki ko, aro. Non abang ke, ilitum la mei kedeng ko la, mei pu.